Мен тоқма тоқу өнерін мектепте оқып жүрген пайтларымда үйренгенмен. Қазіргі уақытта шаңарақлыман 2 перзентім бар. Мен жүді бақытлыман. Менің үйде отырып тоқыған өнімлерімді қайын енем барып базарға сатып келеді. Олардың бағасы 10 мың сомнан. Сондай-ақ өзімнің 2 перзентіме де киімдерді тоқып беремін. Мен үйде қарап отырғанды жақсы көрмеймін. Солықтан ұсы өнерім арқалы дарамат тауып отырпан. Мен өзімнің өмірімнен налымайман. Мен бақытлыман. Мен шүкір етіп жасаймын.